give me a jump for rent. In a bad land. There's something happening to you. You happy? Can you feel it? Can you see it? I'm happy too. Right under then, on sale. I am sorry. We've got to make love appear. You happy? Oh, darling. 10,000 is a ten for the rain. Go on under there. 10 of 10. You're awesome. Do you know it? Can you show it? John, you're all out. You're all out. Yes! Hey! Yes! 20. You're all out, John. Yes! 2. John, you're all out. 28. 28,000. 30,000. 30,000. 30 minutes, 30. At 30 minutes, 30. 30 minutes, 30. 30 minutes, 30. Final then. Are you happy? 10, 11. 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